Señór Prezidente da Repúblika, ha'u kongratula Prezidente da Repúblika, tanba foin daudauk nia foin fila, fila husi Papua Nova Guiné, nia bá enkontru iha Konferénsia Cimeira dos Oceanos, di'ak tebes, la'o kapás tebes, nia dehan ba ha'u katak sira mós gosta de atu mai, mak ita haree took. I prezidente ko'alia, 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 depois mak ita sei hili took tempu di'ak ruma para Primeiru-Ministru Nova Guiné Papua, Primeiru-Ministru husi Vanuatu, Primeiru-Ministru husi Fiji, i loron ruma karik iha Novembru, bele konvida sira mai. Vanuatu, ha'u la hatene, imi hatene ka lae, ha'u sidadaun onoráriu Vanuatu. Ha'u bá tiha ona ba, kleur ona 2000, 2001, 2002 ida. I Vanuatu, rai ki'ik ida ke sempre defende ita-nia direitu ukun-an, enkuantu rai seluk nonook hotu. Ne'ebé, ami ko'alia, ko'alia uitoan kona-ba buat sira-ne'e, ne'ebé. I ha'u informa ba prezidente, saida mak imi hotu hatene ona, ami bá Brunei, ha'u lalika repete ba imi, bá simeira iha Filipinas, ha'u mós lalika repete ba imi, tanba imi hatene ona. I informa de'it buat ne'ebé prezidente seidauk hatene mak kona-ba orsamentu retifikativu. Orsamentu retifikativu ne'e sei la hasai, sei la hatún osan husi Fundu Petróleu. Nia totál ne'e hanesan orsamentu agora la'o daudaun. Halo de'it mudansas internas de'it, husi ne'e ba hasai uitoan ne'e, hasai uitoan ne'e. Ida-ne'e tenke halo duni tanba imi mós hatene ona problema krize globál, la'ós Timor de'it, kona-ba mina. Iha ASEAN rasik mós, ha'u dehan tiha ona ba imi. Iha asuntu tolu ne'ebé hasai iha ne'ebá, ida maka krize mina ne'e duni, tanba ita la hatene fundu ne'e bainhira mak hotu. Hotu kapás ona, mas ita tenke prepara an ba, se buat ne'e mak la'o kleur, ita prepara an nafatin. Ho ida-ne'e maka iha antes de enkontru ASEAN, ita hasai kedas ona desizaun ne'e, imi hotu rona no hatene. Hasai husi kontinjénsia nian osan tomak, buka ne'e, buka ne'ebá, maka husi MPRM, Ministériu Petróleu e Rekursus Minerais, iha 50, tau tan ne'ebá. Pois, ne'e mak ita sosa tiha, agora ita bele iha garantia ba fulan neen. Sei la iha problema ho mina iha ita-nia rain. Mas, komu iha juñu ne'e, ida-ne'e atu responde ba emerjénsia. Hodi hanoin katak sei halo retifikativu, hodi ajusta tiha, reajusta tiha buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka osan husi fundu, husi MPRM nian ba Greater Sunrise, sei tau fila fali hotu. Ami sei hasai balun husi Timor Gap ninian, balun husi ministériu sira-nian, hodi ita aprezenta, ami sei haruka ba Parlamentu, ami husu ho urjénsia uitoan, tanba sá, tanba Husi ministériu ida mak ita hasai uitoan, husi ida-ne'e ita hasai mak kleur-kleur ita la hasai, sira bele gasta tiha, i depois osan ne'e tala fali nusá. Ne'ebé, ha'u mós hasai sirkulár ida ba ministériu hotu-hotu katak tuir saida mak ami deside ona iha kuarta-feira, iha Konsellu Ministrus, se ministériu ida-ne'e nia partisipa ho osan ida-ne'e, husi ida-ne'e, husi ida-ne'e, labele uza. Labele uza, tanba la'ós sira-nia ona, ba hotu atu kobre estadu de emerjénsia kona-ba mina. Ami mós iha Konsellu Ministrus haree ba hahán, kona-ba hahán, haree katak ita sei bele iha buat ne'ebé ita iha agora, buat ne'ebé osan iha uitoan, sei sosa tan, bele to'o dezembru, ita karik la iha problema. Ha'u informa mós ba prezidente katak problema udan ne'e, nia di'ak ida tanba nia lori bee mai hatama iha ita-nia rai okos. Di'ak ida mós maka ita-nia paizajen verde kapás loos. Nia la di'ak ne'e maka atrapalla fali ezekusaun projetus. Tanba ita atu halo estrada ida mak udan, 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 ita tala nusá. Imi haree de'it, ha'u bá beibeik, haree tuir saida mak halo ona iha Dili. Ponte Becora mak la udan karik, kompletu tiha ona, kleur ona. Mas tanba udan, ita labele. Ita tau tiha simente ba, udan mai, lori hotu tiha. Tau fali simente, udan mai, lori hotu tiha. Ne'e hatudu de'it ita-nia beik-teen. Ne'ebé, ha'u informa ba prezidente, prezidente dehan, ita husu took juñu ne'e, dala ruma, hahú husi juñu, la iha ona karik. Ne'ebé prezidente mós fó-hatene katak nia konvida ministru, eis-ministrus negósius estranjeirus Indonézia nian, ida maka Hassan Wirajuda, ida seluk fali maka Martin, nia sei fó palestra, nia husu dehan atu mai, ha'u dehan depende ba ha'u-nia servisu ne'ebé atu iha karik. I fó-hatene ba kona-ba seguransa iha ita-nia rain. Ha'u informa kona-ba problema mosu iha Hera no iha Mehara. Ne'ebé admira maka tantu iha Hera komu iha Mehara, artes marsiais Indonézia sira mós envolvidu iha violénsia ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u informa ba prezidente katak iha Konsellu Ministrus mós hasai tiha ona tempu ida-ne'e proibe kedas ona artes marsiais sira halo treinu, halo saida, proibe. Tanba ha'u la fiar katak Indonézia sira-ne'e mai husi Jakarta, maibé mai husi sorin balu ne'ebé sira bá naik pangkat, naik pangkat ne'e bá jura fali ba bandeira Indonézia. I depois dehan ita-nia kultura, ita-nia tradisaun. Ha'u sei ki'ik, ha'u la'o hale'u uitoan Timor. La iha iha ita-nia kultura, ita-nia tradisaun ne'e artes marsiais be bá jura fali ba bandeira Indonézia atu naik pangkat. Ne'ebé taka hodi impede katak ita bele hamosu nafatin problemas iha komunidade nia leet. Informa mós ba prezidente, diskute uitoan kona-ba agora festejos de 20 de maio ne'e. Ami na'in-rua konkorda katak loloos la'ós selebra hanesan baibain, mas konkorda katak 20 de Maio ne'e ita selebra ne'e tanba sai hanesan tempu reflesaun. Tanba ita halo funu 24 anos, ora, ita halo funu 24 anos, terus durante 24 anos atu hetan ukun-an, ora, ita hetan tiha ona ukun-an, durante 24 anos ne'e ita halo ona saida? Hodi nune'e maka la'ós atu festeja, halo festa, halo festa, mas momentu reflesaun dehan 24 anos ita ukun-an ne'e, saida mak ita halo di'ak, saida mak ita halo aat, saida mak ita seidauk la'o, saida mak tenke la'o.